дәл қазір қандай күйдесіз? Сіздің өміріңізге не жетпей тұр? Ең бірінші көзіңізге түскен суретті таңдаңыз. Егер бір қарағанда сұлу қыздың келбетін көрсеңіз, онда сізге демалуға жет. Сіз қатты шаршап жүрсіз. Айналаңыздағы адамдар сіздің күш-қуатыңызды сарқып алуға тырысады. Кейде өзіңізге қатысы жоқ нәрселерге жоқ деп жауап беріп үйреніңіз. Сіз өте мейірімді, жанашыр адамсыз. Денсаулық зор байлық, сондықтан денсаулығыңызға мән беріңіз. Жылқы мен әсем табиғатты таңдаған болсаңыз, сіз жақын арада өмірлік жарыңызды жолықтыруыңыз мүмкін. Немесе сіздің сүйіктіңіз бар. Сіз сол адамға ессіз ғашықсыз. Бірақ қарым-қатынастарыңыз тұрақты болсын десеңіз, бір-бірлеріңізді тыңдап үйреніңіздер. Біреуге еліктеуді доғарыңыз. Дау мен қос. Қазірден бастап өзіңізге сенуді үйреніңіз. Егер сіз өзіңізге сенбесеңіз, басқадан үміт күтпеңіз. Өзіңізге мақсат пен жоспар қоя біліңіз. Бәрі өз қолыңызда. Құрметті көрермен, сіз қай суретті таңдадыңыз? Пікір алаңына жазып қалдырыңыз. Назар аударғаныңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.